Sut roedd y tywydd ddoe? Roedd hi'n bwrw glaw. Sut roedd y tywydd ddoe? Roedd y tywydd yn braf, ddoe. Sut roedd y tywydd ddoe? Roedd hi'n niwlog. Sut roedd y tywydd ddoe? Roedd y tywydd ddoe yn braf a hael yn wenu. Sut roedd y tywydd ddoe? Roedd hi'n wyntog iawn ddoe, ond yn sych. Sut roedd y tywydd ddoe? Wel, roedd hi'n eitha oer ddoe, ac roedd hi'n niwlog yn y bore. Sut roedd y tywydd ddoe? Oedd y tywydd ddoe yn fendigedig braf trwy'r dydd.